30 seconds. Richter Alexander. Twenty seconds. Ten seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Official stop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. When you say 30 seconds. Tak jest, tyle do ściany. Oj, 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 oj. Spokojnie, bez stresu. No. Okay. Olek, dawaj. Dawaj. O kurde, Oddychać jeszcze trochę. Dobrze, jeszcze oddychamy. Okej. Olek, brawo, Olek. Ale ściana tam się kończy, tam jest ściana.